Oke. Ini kita unboxing lagi nih. Jadi kemarin habis beli MacBooknya, terus mouse-nya udah, tapi udah keduluan di unboxing. Jadi kita unboxing keyboard yang baru dibeli ini ya. Jadi ini keyboardnya mereknya Keychron K1 ya, Keychron K1. Ini ada beberapa jenis nih. Keychron itu ada K1 sampai 8 kalau nggak salah. Kemudian tombolnya juga, switchnya itu ada red, brown, sama blue kalau nggak salah ya. Nah, gua pilihnya yang brown karena middle antara tuh bunyinya kalau nggak salah ya, atau kerasnya gitu suaranya. Kalau blue itu cenderung dia lebih silent suaranya. Ini gue beli ini. Oke, kita unboxing aja bentuknya gimana ya. Oke, ini kita buka dulu plastiknya bro. Oke. Nih, dalamnya kelihatan kan? Nih, Keychron K1. Kita buka dulu. Oke, kita buka. Ini bukanya belakangnya deh. Nih, kelihatan nggak ya? Keychron tuh ada siluet sebenarnya. Siluet keyboardnya. Ini wireless mechanical keyboard with low profile switch. Oke, ini Keychron K1. Ini versi yang keempat. Ini 104 key. Kelihatan RGB brown switch. Oke. Ini sama aja belakangnya. Ini bentuk keyboardnya. Ini apa ya, keunggulannya kali ya. Keunggulannya keyboard ini oke. Jadi di sini ada tulisan, kalau kalian bisa lihat itu ada low profile switch, dual compatibility, terus wireless and wired, pair up to 3 device, battery life, aluminium body like effect. Nah, ini bisa di Mac, bisa di Windows. Tapi sebenarnya kalau bawaannya Keychron itu aslinya bisanya untuk Mac ya. Kita buka aja ya. Oke guys, ini kita buka. Bentuk dalamnya kayak gini. Ada ini. Kemudian kita dapat kabel charger nih ya. Kabel chargernya. Ini USB-C. Ini USB biasa nih. USB-A. Oke. Terus dapat switch puller. Kita dapat switch puller juga. Ini bentuknya switchnya. Nggak susah-susah untuk cabut switchnya kalau kita mau ganti. Karena ini kan aslinya untuk, sebenarnya desainnya untuk Mac. Nah, cuman Keychron itu nyediain cadangan kalau kita nggak suka desain untuk Mac. Jadi kalau yang biasa pakai Windows ada tombol escape, ini disediain juga nih. Nih guys. Tuh escape, ALT ada semua ya. Oke, ada semua. Ini banyak, ada beberapa juga. Tombol Windows kayaknya. Ya, ini tombol Windows. Oke.
Ini cadangannya udah, switch pullernya udah. Ini keyboardnya, yang di dalam putih-putih ini keyboardnya. Kita angkat dulu guys. Oke. Sebelum keyboardnya, di bawah keyboard ternyata ada manual book. Di bawah keyboard itu ada manual book. Kayak biasa ya, kalau masuk Indo itu harus ada manual book. Terus ini juga, ini sebenarnya manual book. Manual booknya ini tertulis di sini 87 key ya. Punya gua sebenarnya 104 key RGB. Nah ini juga di belakangnya, ini cara connectingnya gimana, jelas di sini. Oh iya, gua beli ini di PTM Tindo kalau nggak salah nama ini, nama Tokopedia-nya. Dia distributor resminya Keychron di Indonesia. Nah, sekarang waktunya kita buka keyboardnya guys. Ini dia. Oke. Wah, keren banget nih. Kita singkirin dulu ya. Nih, keren banget nih. Wes, bentuknya kayak gini guys. Tuh. Ini kalau di ini kalau yang ini ada numpadnya sengaja, karena ngitung-ngitung itu kalau nggak ada numpad agak susah, kerjaan banyak ngitung-ngitung. Ini bunyi, kalau Brown tuh bunyinya kayak gini ya. Nih, gue dengerin ya, gue dengerin. Jadi nggak terlalu berisik kalau bunyinya yang Brown. Gue sebenarnya nggak ngerti-ngerti banget mechanical keyboard ini gimana, tapi kemarin searching mau beli Logitech mahal banget. Ini lumayan murah dibanding Logitech G915 kalau nggak salah, apa 951. Ini jauh lebih murah. Sama ada satu lagi keyboard mechanical yang bagus, tapi gue akhirnya pilih ini karena ini masuk di budget, bagus lagi. Gue pilih Brown karena nggak terlalu berisik. Dan ini ada juga yang red itu berisik banget, tapi itu enak banget. Key travelnya enak banget. Kemudian kalau yang blue itu cenderung cenderung dia silent, jadi nggak ada suara sama sekali gitu. Nah, ini oke, ini bentuknya guys. Ini kotaknya tadi mana? Jadi kita selain dapat itu, dapat ini. Gue tunjukin ya, dapat pullernya. Ini dapat pullernya, dapat cadangan untuk Windows-nya. Jadi lengkap, banyak nih pullernya. Ya. Jadi kalau kita beli Keychron itu dapat 4 barang ini di dalam kotaknya. Nah, bedanya K1, K2, K3, K4, K6, K8 itu kalau nggak salah sih cenderung ke rendah sama tingginya ya. Kalau K1 itu dia nggak tinggi, artinya dia lebih tipis lah. Sedangkan kalau yang di atasnya itu lebih tebal. Jadi itu tergantung posisi tangan sebenarnya, buat capek apa enggak. Karena gue cenderung pilih yang tipis, jadi gue ngambil K1 karena mau beli Magic keyboardnya Apple itu harganya 2 kali keyboard ini. Jadi gue ngambil ini aja karena banyak dipakai orang juga, rasanya enak gitu. Wah, enak banget nih, tinggal dicoba. Mungkin nanti kalau ada yang mau nanya-nanya seputar ini atau yang mau beli, silakan nanti cek aja Tokopedia-nya PTN Tindo. Itu distributor resmi satu-satunya di Indonesia untuk Keychron. Ya, oke guys. Sampai jumpa.